صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي وآل النبي وصحبه والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kembali mengumpulkan kita pada malam hari ini dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan taat pada Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan yang menyenangkan hati baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan duduknya kita malam ini kelak akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan akan menjadi saksi di hadapan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, melanjutkan pelajaran yang lalu kemarin sampai di wa yustahabbul wudu. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa yustahabbul wudu, adapun perkara-perkara yang disunnahkan untuk berwudu. Kemarin sudah dibaca li iradatin naum, nak tidur, sunat berwudu nak tidur, kemarin sudah dibaca. Wali qiraatil Quran, nak baca Quran, membaca Al-Quran, bukan menyentuh kan? Kemarin sudah dibahas juga itu. Kalau menyentuh hukumnya wajib. Kalau membaca tanpa menyentuh artinya habis Quran, tak pegang Quran, mulutnya baca Quran. Mana hukumnya? Nak wudu apa tidak? Sunnah wudu. Sunnah wudu. Wajib tak? Tak ada wajib, karena dia tidak menyentuh Al-Quran, karena dia membaca. Kalau membaca sunnah mengambil wudu. Tapi kalau sudah menyentuh Al-Quran, kita dah hafal, nak megang paksa, nak ngapo, nak baca Quran, hafal tak Quran? Dah hafal, berarti nak megang kan? Dah, berarti mbek wudu itu tu wajib karena dia nak menyentuh Qurannya. Itu jadi. Kemudian sunnah juga mbek wudu wali huduri majlisil ilmi wa zikri, hadir majlis taklim seperti saat ini. Hadir majlis taklim, hadir majlis zikir, halaqatul zikri, halaqatul ilmi. Itu sunnah pakai wudu. Karena Bapak dalam satu riwayat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum birriyadil jannah farta'u," kata Nabi. Ingatlah kamu, kata Nabi, apan satu hari kamu liwat di taman-taman surga, farta'u, mampirlah ji Nabi. Wa ma hiya riyadul jannah ya Rasulullah? Apa dia yang dimaksud ke taman surga? Kita ni belum meninggal, belum tahu surga pun neraka. Jadi apa yang dimaksudmu ya Rasulullah? Apa maksudmu taman-taman surga itu? Apabila kalian ketemu dengan taman surga, kata Nabi, mampirlah. Apa itu ya Rasulullah taman surga? Halaqatul ilmi awi zikri, halaqah ilmu atau halaqah zikir. Saat ini kita duduk, ini nama halaqah ilmu, majelis taklim. Inilah ini namakan taman surga. Mendak kejinguan bae ini ada buah-buahan maka tu ya namanya taman taman kan seger. Maka tu kalau hadir majlis taklim galak terkeliap ngaji ya di taman namanya kan. Ya lemak, sejuk, seger, angin semua. Taman surga. Taman surga pula. Taman biasa lagi lemak mana? Taman dulu. Lemak teduh, duduk angin sepoi-sepoi. Maka tu kalau hadir majlis taklim galak keliap-keliap karena ini taman surga. Wong yang hadir majlis taklim, Bapak, wong yang hadir majlis taklim dapat tak dapat, faham tak faham, boleh pahala. Itu lemaknya. Hadir majlis taklim, apapun niat dia, tak pernah hadir majlis taklim, tak pernah. Cuman dia ni nak nagih utang. Karena bapak itu kapan ditagih selalu nak kata. Apa ditanya, aku ni ada majlis taklim di masjid, jangan ganggu tu. Sudah aku ke majlis weh. Nah, dia tu nak ke majlis tu bukan nak hadir. Nak meci ke haji ni tadi, kawas weh kau lagi-lagi ku datang ni sekali ni. Nah, niat dia ke masjid ni tak pernah ke masjid, tak pernah.
Hadir majlis taklim tak pernah. Ada yang solat baik, habis itu balik. Hadir majlis taklim tak pernah. Nah tipu ada hal model macam ini, datang ke majlis. Duduk melok, duduk belakang lah dia awasnya wajib lah. Awas kau acap lagi sekali kau. Hadir dia Pak. Hadir duduk. Boleh pahala. Boleh pahala. Jangan tahu-tahu. Boleh pahala. Apapun niat dia. Selagi tidak niat jahat. Kalau niat dia, ini majlis taklim ini kami. Biasanya banyak sendal bagus ini haji ni galak bagi sendal Hadirlah majlis taklim ngincer ke sendal haji gitunya. Nah, ai dak. Kalau pabit bagi baju ai. Maling mana kena. Jadi macam ni. Kata Nabi SAW dalam hadis, innamal a'malu binniyat. Segala gawe tergantung dari niat. Segala gawe tergantung dari niat. Ini minum, boleh pahala tak minum teh ni? Tidak boleh lah. Mana boleh pahala? Yang muatnya boleh pahala. Yang awetnya, Pak Danil, bukan? Oh haji. Yang awetnya boleh pahala. Yang minumnya belum tentu. Ini apa hukumnya? Mubah. Kan dalam syariat ada wajib, ada makruh, ada haram, ada sunnah, ada mubah, ada makruh. Nah ini apa hukumnya? Mubah. Mubah itu digawekan tak boleh pahala, tidak digawekan tak apa. Nak minum, ilham kau nak minum, jatuh ni tak boleh pahala. Kau nak tak minum, malu haji marah lagi nak kau minum. Nah itu cuma dah kan. Tidak boleh pahala. Ini hukumnya mubah. Kata Nabi dalam hadis pertama di kitab Arba'in An-Nawawi, Imam Nawawi itu mengumpulkan 40 hadis. Hadisnya kuat galau, sahih. Riwayat Bukhari Muslim. Nomor 1 yang beliau catat dalam kitab hadis Arba'in Nawawi itu namanya hadis innamal a'malu binniyat. Segala gawe kata Nabi itu tergantung dari niat. Niat kau baik, niat kau bagus, ada nilai pahalanya. Ini hukumnya apa? Mubah. Minum tak boleh pahala, tidak minum tak boleh apa-apa juga. Sama be. Mak mana biar boleh pahala? Niat. Minum teh ni niat anak apa? Teh ni kalau tak diminum wajib tu kaki kecil hati. Maka niat anak minum menyenangkan hati dia. Besar pahalanya, boleh pahala anak. Niat anak minum ini, misal contoh lagi minum kopi, apa hukumnya? Mubah, tak boleh pahala. Minum kopi tak boleh pahala, tidak minum juga tak boleh apa-apa, tak boleh dosa. Nah, mak mana biar boleh pahala? Minum kopi. Malam ni balik mayang Isa, lah ngomong dah dengan orang rumah, gawe ke kopi. Nah, ngapo nak kopi? Aku nak ngopi malam ni nak maca Quran sejus, biar tak ngantuk. Nah, niat dia minum kopi biar tak yang apa tak ngantuk? Nak maca pahala maca Quran lah jelas dapat. Negok kopi secangkir boleh boleh pahala. Tapi itu yang hukumnya mubah. Apapun itu mubah. Tidur apa hukumnya? Mubah. Nak tidur jatuh ini anda tidur sudah. Siapa nak maksud? Makan. Apa hukum makan? Mubah. Nak makan bayu, nak makan sudah. Tidak boleh apa-apa artinya. Nah, niat kita makan apa? Makan pagi-pagi. Niat dalam hati. Macam-macam lah niat tu. Salah satunya misal aku niat makan ini untuk biar tenagaku kuat, pacak mayang duha, agak pacak bergawe nyari nafkah, pacak nolong wong. Kalau aku tak makan lemes, ada orang terjerit-jerit, lesu badan lemes, tak makan. Tapi kalau lah makan nasi gemuk pagi tadi, oh cik, tegak langsung apa? Nasi gemuk sebaik pagi tadi, tegak cepat. Jadi cepat. Nah, jadi niat tadi tergantung niat. Model ini dah, hadir majlis taklim ni. Ini Pak, kita ni duduk sama Pak. Duduk sama, tapi kaki di hari kiamat beda-beda pahalanya. Nah, haji jul ngapa besarnya pahalanya? Nah, ngapa beda? Padahal dia tu duduk sama dengan kami, malah dia nyen-nyendai di belakang kau ngajar. Oh, misal kan. Ngapa dia besarnya pahalanya ni kan bingung. Duduk sama-sama, hadir sama-sama, ngapa besarnya? Oh, kata Nabi dalam hadis innamal a'malu binniyat. Segala gawe tergantung dari niat. Banyak niat kau, banyak juga pahala kau. Duduk hadir ini ada pahala pokok. Pahala pokok itu pahala hadir. Cetor dapat galau, misal dapat pahala 50 galau. Itu pahala pokok.
pahala pokok tu pahala yang memang sudah jadi untuk diunian untuk hadir. Nah, tapi wajijul ni lain, apa duduk lain dia tadi. Misalnya dia niat aku duduk sini nyenang hati wong, misalnya dengan dia datang tadi kan wong jadi senang misal, atau datang sini tadi nganter ke makanan atau pokoknya macam lah tadi niat dia tadi banyak niat dia tadi kan. Nah, itu membedakan derajat pahala gitu. Jadi ada pahala tambahan lah itu nah. Ada pahala tambahan. Jadi kalau kita pengen pahalanya lebih besar, lebih banyak, cari pahala tambahan dengan banyak-banyak niat. Hadir majlis taklim untuk menghilangkan kebodohan, hadir majlis taklim nak nambah ilmu, hadir majlis taklim duduk di masjid biar boleh pahala, biar selamat dari dosa, dak ngatai wong kalau macam. Itu banyak niat gitu. Hadir majlis taklim biar silaturahmi. Tak pernah bertemu dengan bapak itu kalau tak di masjid. Datang ke masjid niat apa? Biar pacak silaturahmi, salaman. Kalau lah keluar dari masjid tak pernah ketemu. Yang sikok bergawe, yang sikok ya pokoknya punya masing-masing gawe. Tak pernah ketemu. Apa cara kampung taruh kelah masih galak kejingoan. Aman cara-cara komplek. Mana ada orang bertemuan? Paling di grup WA komplek baru ada orang manusianya. Apan sehari-hari mana ada? Mana kejingoan? Pagi-pagi lah keluar. Balik kaget lah parak maghrib, malam lah tidur istirahat. Tak pernah bertemu. Nak kapan bertemunya? Kadang-kadang. Kadang orang telah balik bergawe masih nak ke masjid. Nah, masjid inilah silaturahminya. Masjid inilah tempat silaturahmi. Nah, niat dia ke masjid tadi apa? Silaturahmi. Itu caranya. Makin minyak wangi, niatnya apa? Biar wong nyium wangi kita, biar senang wong marak kita. Macam-macam lah pokoknya. Jadi tergantung daripada niat. Nah, niat ini terletaknya di posisi wajib, bisa diniatkan, ditambah lagi pahalanya. Kemudian di posisi yang sunnah, seperti apa misalnya baca Quran atau apa yang sifatnya sunnah, diniatkan lagi Pak. Diniatkan lagi. Cak baca Quran, apa hukumnya? Ya sunnah baca Quran itu. Baca boleh pahala, tak dibaca ya tak apa-apa, tidak berdosa maksudnya kan. Artinya bukan dosa makna. Nah, niat kita ketika baca Quran itu banyak. Niat baca Quran. Kalau dinjuk orang yasinan, kalau yasinan jangan ditolak walaupun hafal. Apan bagi yasin, bagi tahlil, apan bagi orang bagi orang yasin. Oh, hafal wajib ni berarti kan? Nanda dia ambek yasin tu apa? Ngapo? Karena pahalanya beda. Pahala wong yang ngembek yasin tadi tu macam yasin. Si A dinjuk yasin dimbeknya. Si B dinjuk yasin tak dimbeknya. Beda pahalanya walaupun sama-sama hadir majlis, hadir yasinan. Yang mana bedanya? Si B ketika maca yasin mulut dia yang boleh pahala. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Oh ya hafal wajib tadi. Yang sebelah ni tadi pegangnya yasin. Tangan boleh pahala. Pegang tak mungkin dia pegang be. Pasti nak dibaca, dijingok. Tangan boleh pahala, mata boleh pahala, mulut boleh pahala. Jadi beda. Jadi walaupun apal, pegang yasin kalau dinjuk wong, pahalanya beda. Pahala tangan megang yasin itu boleh pahala lagi di tangan, mata kita mandang yasin boleh pahala lagi, mulut kita maca boleh pahala. Yang sebelah tadi mejem tangannya ngengkeng loh. Yasin wal Qur'an, tangan tak boleh pahala, mata tak boleh pahala, mulut be yang berbui. Jadi kalau pergi yasin itu. Nah, itu niat itu bisa dipasukkan di hal-hal yang tadi. Tapi di dalam hukum syariat ada yang namanya haram. Nah, haram inilah yang tak bisa dipasukkan oleh niat baik. Ini apa ini? Mabuan misalnya. Minsen. Asoka misalnya, Big bintang biasa sudah. Asoka tu gepeng botolnya, kecil agak. Pacak masuk kantong Kalau minsen agak bulat, besar. Yo, 14 gitu nih. Apa habis organ jualan botol habis kan? Iya, apa organ habis botol MBI jual dulu kan sekarang kadang. Misal contoh, ini minsen Asoka misal. Haram hukumnya, Pak. Haram hukumnya. Minum
nak ngapo kau minum minsen? Biar mata tak ngantuk, aku nak ngaji Quran. No. Minum sesuatu yang haram diniatkan dengan yang baik. Jadi halal lah dia. Jadi pahala tak? Tidak. Nak kau baca Quran 30 juz malam itu, nyabu misalnya. Nyabu kan melek biji mata kan? Tak ngantuk kan kalau nyabu. Kenapa kau nak nyabu? Aku nak ngaji malam ni. Nak 30 juz hatam pokoknya. Nyabu dulu tapi. Biar melek biji mata. Tidak baca diniatkan dengan yang baik. Yang haram tetap haram. Walaupun diniatkan beratus kali dengan kebaikan, tak masuk dia. Nah, niat itu pacak masuk di tempat yang wajib. Niat itu pacak masuk tambahan, niat tambahan. Pacak masuk di tempat yang sunnah. Niat itu pacak masuk di tempat yang mubah. Makan, minum dan lain sebagainya. Jadi tergantung dari niat. Banyak niat kita kadang-kadang. Nah, itu jadi. Nah, sunnah tadi itu balik lagi sunnah pakai wudu ketika hadir di majelis taklim. Inilah dinamakan Rasulullah SAW Riyadil Jannah atau taman surga. Itu hadir di taman surga. Kemudian sunnah lagi kapan ngambil wudu? Sunnah ketika li ziyaratil kubur. Ziarah kubur. Sunnah ambil wudu. Dulu Nabi SAW kuntu nahaitukum. Dulu kata Nabi, aku larang kalian untuk ziarah kubur. Dulu kata Nabi, dulu. Waktu Islam masih baru-baru. Takut karena iman belum terlalu kuat saat itu. Takut kaget kuburan dijadikan tempat yang tidak baik dan lain sebagainya. Kata Nabi SAW, setelah iman sahabat saat itu sudah kuat, Islamlah sudah mulai banyak, yang masuk Islamlah banyak, tersebar kemana-mana. Akhirnya kata beliau, fazuru, maka saat ini ziarahlah kuburan. Ziarah kubur. Jadi sunnah ziarah kubur itu. Apalagi ziarah ke tempat orang tua kita. Datangi kuburannya. Baca doa, Allahumma ighfir lahu. Kalau ayah kita lanang, ibu kita, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Itu sunnah ziarah kubur. Kemudian sunnah di kuburan itu tancapkan pohon. Maka tuh kalau di kuburan kalau ada pepohonan jangan dihabiskan ya. Kalau ada tumbuhan, bukan pohon. Kalau ada tumbuhan, karena Nabi waktu itu lewat di satu kuburan, tiba-tiba Nabi stop. Dalam satu riwayat hadis Nabi stop, ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, ada apa kau stop? Kata Nabi SAW, sesungguhnya ini kuburan sedang diazab oleh Allah Ta'ala. Sedang diazab. Maka Nabi mengambil pelepah kurma, kemudian Nabi tancapkan di kuburan orang itu. Ditanya oleh sahabat, apa yang kau lakukan ya Rasulullah? Sesungguhnya pelepah kurma ini berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan zikirnya pelepah kurma ini meringankan azab wong yang ada di dalam kubur itu. Jadi kalau di kuburan jangan dibersihkan apa namanya itu? Ya kalau rumput misal terbasah, cuman kalau baca ini tanaman lah itu biar tanaman itu kan berzikir Maka kembang misalnya, pokoknya ditanamilah apa itu Jadi kalau anak kuburan ayah, kuburan ibu, tak ada anak bersihkan rumputnya, biarlah ada yang hidup masih, biar jadi zikir, dia berzikir dengan Allah Ta'ala, itu meringankan azab kubur. Nah, itu jadi sunnah Rasulullah SAW. Ziarah kubur itu sunnah Rasulullah SAW. Aku tuh kita kalau itu tadi jangan sampai dihabiskan sunnah itu, biarlah dia berzikir. Ngapa tanaman itu dari hadis itu tanaman itu kita ketahui bahwasanya berzikir dengan Allah Ta'ala. Maka dalam kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali, di situ beliau mengatakan bahwasanya satu keterangan mengatakan hukumnya satu kejahatan atau satu maksiat tangan, kata beliau, kalau kita jahil meteki tanaman lewat di lorong. Misal di rumah tadi banyak tanaman, rumah wong tadi kan sampai tanaman metu-metu misalnya. Itu sambil berjalan.
Itu salah satu maksiat tangan kata beliau. Ngapo dipeteki kata beliau? Kan tak ada jahat, tak ada ganggu kau tanaman. Ngapo kata kawi? Lain kalau memang niatnya nak dirapi ke. Tanaman ni tak bentuk, tak bagus sudah nah. Ada kan tanaman yang berbentuk-bentuk tu, yang lebat berbentuk-bentuk. Ada bagus sudah, ada yang tumbuh. Tetap, dah apa? Ini kata kawi bina berjalan, letek, ambil berjalan galak. Jahil tangan. Nah itu tidak diperkenankan. Karena mereka itu sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi seluruh makhluk itu berzikir kepada Allah taala. Tumbuhan, hewan itu seluruhnya berzikir. Cuman kita tak faham dengan zikir mereka itu. Zikirnya binatang itu. Yang tahu bahasa binatang Sayyidina Sulaiman alaihi salam. Nabi Sulaiman. Cuman yang paham nian itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Sulaiman itu bahasanya yang terkenalnya tu terkenal Nabi Sulaiman baca ngomong dengan binatang, terkenal belaga Nabi Yusuf. Sebenarnya itu ada kalau di Nabi Muhammad, Pak. Di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang paling kaya siapa? Nabi Sulaiman berduit. Padahal kayu itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman beliau tu tak galak. Beliau itu tak galak kah? Tak galak. Nak jadi orang kaya tak galak. Nabi pengennya macam inilah. Yang apa adanya. Bahkan ditawarkan kasur yang empuk sekalipun beliau tak galak. Itu ketika beliau lagi tidur di pucuk pelepah gumo. Kalau bahasa kita ni klaso yang apa? Yo tika yang kalau kita tidur gai pecap tu Oh, gai gagis segala bangun tidur apan badan tak baju tidur pucuk kasur tu. Bangun gagis segala semua. Nak iyo tika klaso Yo itulah beliau bahasa tika klaso dia lagi nama. Nah, Nabi tidur di pelepah gumo. Apan bangun badan becap kalau gai becap. Oi nangis Pak ingatnya. Nangis. Kata orang tersebut, ya Rasulullah, izinkan aku ngawak kasur yang lemak untuk kau ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Anak galak. Kalau anak galak, anak minta dengan Allah. Tak butuh anak galak lah model ini je Nabi. Jadi miskin itu pilihan Nabi. Jadi jangan katakan Nabi miskin, jangan. Nabi itu kalau nak kaya pacak, tapi kalau memang beliau demennya dengan kesederhanaan, bukan yang mewah-mewah hidup tadi tidak. Itu Nabi. Kalau nak diturutkan sahabat itu Abdurrahman bin Auf. Nah, ini yang tercatat yang kita ketahui riwayat beliau ini. Sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf. Bayangkan Pak, beliau itu sedekah ngenjuk janda-janda termasuk bini-bini Nabi setelah Nabi wafat, termasuklah perempuan-perempuan yang lain yang sudah ditinggal bini, ditinggal laki. Itu sedekah beliau berapa? 78 miliar kalau diduit ke sekarang. Abdurrahman bin Auf sedekah itu untuk janda-janda, untuk orang fakir miskin di saat itu, termasuklah istri-istri Nabi, itu 78 miliar. Ayang ke Pak? Berarti ada orang berduit di zaman dulu tu ada, cuman bukan cak sekarang kejingoan. Berduit, mobil Pajero bapak itu, kejingoan, mobilnya bagus. Bapak ini berduit, rumah yang cacam, pecah emas-emas itu gedong besar berduit, kejingoan. Dulu dah kejingoan, baju koyak-koyak, berduit Pak. Dulu zaman Nabi Nuh baju ala kadar berduit. Sekali sedekah 78 miliar kalau duitnya dijadikan duit kita. Zaman dulu duitnya dirham, zaman dulu duitnya dinar, emas dengan perak. Maka tu kita di akhir zaman kaki kata Nabi, balik lagi Pak duit kita Pak. Maka tu kalau nak duit banyak simpenlah emas. Kalau kaki balik lagi jadi emas dengan perak. Simpenlah emas, apalagi sekarang naik pula 78 78 kan, 7.800.000. Main-main. Yang belum kahwin tersendai wajah beli emas, main-main. 78 beli seprapat wajib, kalau nyuci hilang seprapat. Beli cincin, saya nikahkan seprapat, baru nyuci sehari hilang cincin, halus seprapat. Anak nganten lagi 3 nganten 2000 berapa nganten 2019 3 juta lebih lah. Apa nanya toko ya cacam 78 sekarang sudah. Oi mas, nah simpen mas Pak. Anak punya ibu lah meninggal sudah.
meninggal, makin tempo hari meninggal. Ada emas ibu, anak jual, wah cacam dulu ibu berapa emas itu paling berapa ribu, cuman berapa ratus ibu beli emas dulu. Sekarang berjuta duit sudah. Cacam, simpen emas lah. Itu simpen emas. Jadi kalau ada duit banyak, simpenlah emas. Iya, zakatnya lagi hitung pendek bacanya. Iya, hitung ada zakatnya, nyimpen emas. Duit ada zakatnya juga, Pak. Duit itu 8 zakat harta itu, bukan zakat Zakat itu dikeluarkan kalau harta itu sudah menyampai nisab. Nisab itu diukur dengan emas 84 gram. Kalau 84 gram itu berapa suku lagi kira? Suku 11, 12 suku. Tadi sesuku 78 kali ke 12 berapa jadi? Kira-kira 100 juta lah misalnya. Nah kalau punya duit 100 juta, bukan mas, punya duit yang mantap 100 juta, itu dizakat jadinya. Apalagi duit bergobok-gobok 3 miliar, 4 miliar, itu dizakat galau. Aku kata emas susah, tak zakat. Cuma lu aji digobok tuh 3 miliar ada. Zakat tetap. Karena nisabnya harus sudah sampai, nisab namanya. Namanya nisab. Jadi kalau emas 84 gram, punya kita simpanan ada berapa? Misalnya 7 suku tadi. Ibu 7 kan? 7 sukuan kalau 84 gram tadi. 12. Nah, sekitar 12 suku. Kalau ada simpanan 12 suku, kena berarti sudah itu. Bayar lagi berapa persen dia keluarkan. Itu caranya. Ya, tiap tahun. Lama-lama ya kalau tidak itu kan keluarkan berkurang kan ya setahun depan berkurang sampai tidak di nisab tak kena berarti tak kena itu. Jadi kalau sudah tidak sampai lagi di nisabnya sudah stop, bukan bukan harta yang wajib dizakati lagi itu. Kalau sudah berkurang jadi kan berapa misalnya 100 juta bayar lagi keluar ujung-ujung tinggal 2.000 duit digobok. Udah usah lagi zakat 2.000 tinggal sudah bertahun-tahun zakat. Oh salah, ternyata salah. Kalau sudah turun dari 100 juta sudah berarti tidak kena zakat lagi, dia tidak kena nisab. Tapi kalau nambah lagi oh itu keluar terus itu. Cak Haji Alim itu dulu yang anak tahu tukang mage ngitungnya almarhum Satopik itu. Beliau itulah itu yang dipercaya ngitung jumlah zakat itu berapa yang harus dikeluarkan tiap tahun. Apa nak puasa keluar banyak. Jadi kalau dia berkurang ya berarti tidak ada wajib. Itulah lagi ada nian insyaallah tamu asino kalau 50 tahun lagi baru temu itu kan. Tebel masih mau masih cuma ngancok bapak tadi nanya kan dikit ngancok turun lagi, jangan ngancok tinggi tidak turun lagi, kalau ngangsal lagi berjalan dikit-dikit. Itu jadi sunnahnya ziarah ke kuburan, ziarah kubur, terutama ziarah kubur orang tua tadi itu disunnahkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sunnah lagi mbak wudu wal baqa ala taharati daiman. Sunnah lagi mempertahankan wudu. Kalau baca tidak batal misalnya. Tapi kalau memang harus batal dengan buang air kecil atau buang air besar atau buang angin atau apalah pokoknya yang batalkan wudu, ya sudah batal wudu. Tapi habisnya mbak wudu lagi. Lah sudah mbak wudu tadi subuh. Nak sembahyang subuh, habis sholat subuh baca Quran belum batal, tidak kentut, tidak kencing, tidak ngapa-ngapa, tidak batal baca Quran terus sampailah jam 8, jam 9. Tak tahan nak kencing, tak apa, jangan ditahan, jangan jago wudu. Kalau penyakit nahan kencing, tak boleh nahan kencing. Kita kalau nak solat hukumnya makruh nahan kencing, nahan buang air besar, tak boleh. Jadi kalau sebelum solat itu nak kencinglah, nak buang air besar buanglah, jangan ditahan lalu masuk ke dalam solat, akhirnya hukumnya jadi makruh. Wong yang solat dalam keadaan nahan buang air kecil, buang air besar, hukumnya makruh. Hukumnya makruh solatnya tadi itu. Sah tak solatnya? Sah, asal tidak kentut.
Aman dia berdepit batal mayang. Ditahan, terkentut, hukumnya batal. Batal. Jadi kalau dia nak batal jatuh tidak apa-apa, cuman habis kencing, mbak wuduk lagi. Habis buang air besar, mbak wuduk lagi. Terkentut misalnya, sudah mbak wuduk lagi. Itu caranya. Tajdidul wudu, memperbarui wudu tu ada wudu tapi mbak wuduk lagi. Cuman syaratnya itu ambek wudu tajdid ini, memperbarui ini, syaratnya sudah digunakan untuk sesuatu ibadah. Contoh, ana lang ambek wudu tadi. Lang ambek wudu. Ada wudu. Ana gunakan untuk baca Quran. Ana buka Quran, baca Alif Lam Mim Dzalikal Kitabul La Raiba Fihi. Sudah, sadaqallahul azim. Duduklah nyendai masjid. Nunggu sembahyang zuhur. Dah beduk zuhur. Ambek wudu lagi. Boleh, namanya tajdid. Nah, ngapa dia mengetajdid? Ngapa memperbarui wudu? Karena wudu yang pertama sudah nak gunakan untuk baca Quran. Batal lah, bukan batal. Memperbaharui wudu. Update. Nak tahu bahawi update. Men-update lah ngerti kalau macamnya. WA lah dak di-update. Model lama tu lah dia. Dak dibaharui kan namanya kan? Model lama tu lah. Jadi nak diperbarui. Apa bahasa Nabi tu? Jaddidu imanakum aksiru min qawli la ilaha illallah. Update iman kalian kata Nabi. Itu bahasa update. Tajdid. Jaddidu imanakum, perbaharui iman kalian. Update. Kita ni punya iman, jangan iman model lama. Maksudnya tu iman kita ni kan kata Nabi turun naik, Pak. Kadang bawah, kadang naik. Apa lagi naik? Mayang masjid terus pokoknya. Singgahnya sewet terus siap hari. Ini lagi naik. Apalagi deng buntunya pam ke bawah dia. Apa deng buntunya? Celana pendek muter kampung ya wow haji ngapo. Sannya kena gol. Ini lagi turun berarti Jangan tegak-tegak. Gitu kan. Namanya manusia. Yazid wa yanqus kata Nabi. Iman kita ni kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Nah, uji Nabi perbaharui terus biar dia tetap naik terus. Kapan nak turun? Naik lagi. Naik lagi. Cak mana caranya kata Nabi? Aksiru min qauli la ilaha illallah. Banyak-banyak maca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Banyak. Jadi kewegitan, jadi kezikir. Sehari berapa kali? 100 kali. Bacalah 100. Buat dewek. Baca 1000 kali. Baca 1000 kali. La ilaha illallah. Pahami tapi jangan pahami la ilaha illallah. Apa dia artinya? La ilaha illallah. Tak kata Tuhan ya Allah selain Engkau ya Allah. Pahami dalam hati, lintaskan. Tak kata yang disembah kecuali Allah. Aku ni kata apa-apa ya Allah, rezeki dari Kau sayang dengan aku. Sambil baca la ilaha illallah. Bayangkan itu. Aku baca bernafas la ilaha illallah, la ilaha illallah, baca bernafas, badan sehat, anak sehat, bini sehat. Itu ngecas itu, Pak. Casan itu. Kalau iman baterai HP ni kan kalau dipakai terus kan habis baterainya nih. Kita kalau pakai terus lama-lama kita ni bahasa itu ibadat itu kadang-kadang ada nama bahasanya bosan, Pak. Nah, itulah mungkin bahasanya tu iman kita tu turun. Itulah titik bahasanya tu baterai tu dah mulai lemah. Kalau semayang macam malal, bahasa Arabnya malal, bertemu gagi titiknya namanya bosan. Nah, bosan itulah yang buat iman jadi turun, malas galo-galo, ngaji dak lagi, mayang dak lagi, tahlil wong nak mati lah gancang nak pergi lagi sudah, pokok tak benar lagi pergi tahlil, turun lagi. Nah, Nabi ngenjuk casan. Nabi sedang ngenjuk casan. Kate jualnya di MIP kate, konter-konter kate. Nabi lah ngenjuk tahu casannya apa? Aksiru min qauli la ilaha illallah. Kalau lah terasa iman la mulai lesu. Kadang subuh ni, kadang-kadang belum ngebang, baru dengar ngaji. Lah terkejut sudah. Lah terkejut kadang. Baru dengar suara speaker ngaji, belum ngebang. Jam berapa ngebang? 4 kurang 10 4 kurang 10 subuh. Misalnya kan ini jam 4 lah temelek sudah lah muka radio sudah. Alhamdulillah bangun.
Alhamdulillah, bangun dari tidur alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Nabi ngajari bangun tidur alhamdulillah, bersyukur ba'dama amatana. Alhamdulillah ya Allah, tadi dimatikan, sekarang dihidupkan lagi. Tadi tu mati, Pak. Kita tu tidur tu mati, maka tu jangan banyak gini tidur. Gak mati ni lama-lama. Iyo, jangan rajin-rajin, dikit-dikit tidur, nak mati apa kamu ni? Nah, pecah bulan puasa. Bulan puasa tu ada hadis kadang-kadang kita pernah terbaca, tidurnya wong puasa ibadah. Akhirnya puasa tadi tidur tu lah, ngapa masih tidur? Oh ibadah tidur ni. Dari pas subuh tu lah tidur sudah. Sampailah jajak parak Johor, baru bangun. Habis main Johor, tak nak makan, puasa, tidur lagi. Sampai kasar tidur. Itu bukan tidur ibadah namanya, itu latihan mati namanya. Ngetes, nak mati itu mana kan? Iya, apan bangun Johor, apan bangun tidur lagi, apan bangun asar, apan bangun maghrib. Itu latihan mati sudah Bapak itu. Nah, itu berarti lah siap. Keduklah ini belakang sini. Nah, jadi tidur itu ahyana ba'dama amatana, itu bahasa Nabi. Alhamdulillah ya Allah, kau bangunkan aku setelah tadi aku mati. Berdoa dengan Allah, bangun dari tidur. Nah, jadi itu sunnah-sunnah yang dilakukan oleh Nabi ketika melakukan hal-hal itu, sunnah make wudu. Wa kullama ahdasa tawaddoa. Setiap kau berhadas, kata Nabi, berwuduklah. Setiap kau berhadas berwuduklah. Dalam satu keterangan Nabi mengatakan kepada Sayyidina Anas ibn Malik, Sayyidina Anas pernah dengar nama Anas bin Malik. Anas kenapa pernah? Karena sering nama beliau ni kalau di hadis dikit-dikit nama Anas bin Malik. Pernah dengar nama Abu Hurairah? Sering dengar kalau baca hadis Abu Hurairah. Karena beliau-beliau ini sering bertemu dengan Nabi, sering dekat dengan Nabi. Anas bin Malik ini Bapak, itu gawenya di rumah Nabi, Pak. Kecil masih, umurnya mungkin sekitar 10 tahun. 10 tahun masih. Itulah dibawa oleh ibunya, ya Rasulullah, ini Anas, bawalah. Kalau nak disuruh-suruh ke warung bakso gitu kalau nak dikongkon, suruhlah ya Rasulullah. Aku titipkan anakku denganmu ya Rasulullah. Tinggal dengan Nabi, Pak, umur 10 tahun. Maka tuh Anas itu banyak namanya di hadis. Dikit-dikit Anas bin Malik, dikit-dikit Anas bin Malik. Ngapu? Tiap hari tengok Nabi. Nabi nak ke WC, kaki kanan, kaki kiri Nabi. Masuk, keluar kaki kanan. Riwayat Anas bin Malik. Nabi keluar rumah, Nabi kaki kanan, masuk rumah, keluar rumah kaki kiri. Nabi maki sendal, kanan dulu, baru kiri cocok. Bukan dua-duanya masuk, bukan. Maki sendal, Pak, kanan dulu, Pak. Kanan dulu cocok ke, baru kiri. Lepasnya kiri dulu, baru kanan. Maki baju, jangan masuk ke kiri dulu, kanan dulu. Nabi masuk ke baju kanan, baru kiri, baru kancing dulu. Itu caranya. Jadi banyak hadis-hadis. Karena beliau ini dari kecil melok baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Namanya Anas bin Malik. Dan beliau ini Bapak dapat doa dari Nabi. Doa dari Rasulullah SAW, ya Allah, aksir malahu wa auladahu wa adkhil jannah bighairi hisab. Nabi doa untuk Anas Malik, ya Allah, panjangkan umurnya. Ya Allah, banyak ke anaknya. Ya Allah, doa Nabi, ya Allah, jadikan dia wong berduit, wong kaya. Ya Allah, matikan dia masuk surga. Itu doa Nabi. Itu dalam riwayat Anas bin Malik itu umurnya 100 tahun lebih, Pak. Doa Nabi kabul kalau. Doa Nabi 100 tahun umur Anas bin Malik. Anas bin Malik itu sahabat. Tapi sahabat lah meninggal kalau beliau masih hidup. Sahabat Nabi lah meninggal kalau sudah. Yang selintingan beliau itu sahabat, apalagi yang sudah tua-tua. Beliau kan masih kecil saat itu. Yang tua tu sudah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Lah juga kalau sudah meninggal kalau beliau masih kecil. Ini umur beliau 100 tahun, itu sahabat yang lain lah meninggal kalau. Beliau bertemu dengan tabi'in.
Bayangkan itu, beliau hidup di zaman tabi'in, 100 tahun lebih umurnya. Kemudian doa Nabi, ya Allah banyakkan anak dia. Banyak apa anak dia? 100 lebih anak beliau itu. Bayangkan. Nah, jangan nanya bini ya, udah tahu. Langsung banyak ke bini juga langsung. 100 ekor anaknya, 100 ekor. Bininya wallahu alam, tidak dicatatkan. Lagi kontroversi kali kan. Ya bisa jadi dari anak apa? Ya namanya ini mukjizat Pak, salah satu mukjizat. Tak baca gitu nak ngatur ke logikanya. Karena ini doa Nabi. Nabi langsung nepak kepalanya. Nah, kau tepak Nabi. Maka tuh kalau doa kiai minta anak kita kadang bawa kiai doa tepak kepalanya. Tepak dadanya. Pegang kiai. Itu Nabi doa oleh Rasulullah SAW. Mukjizat. Ini kalaupun terjadi, walaupun misal kita ketemu, karena di kitab yang anak baca itu Jawahir Lu'lu'iyah, di situ tidak disebutkan bininya. Mungkin kalau ada di kitab lain disebutkan bininya, Siko, berarti itu mukjizat Nabi, Pak. Kalau Siko bini beliau punya anak pancak 100 Siko, berarti itu salah satu mukjizat. Tak boleh kita ngomong, ayo mukjizat, ngomong apa? Mukjizat Nabi, bulan lagi tetaknya oleh Nabi, ngomong apa? Mukjizat, Jadi tidak usah lagi kita tanya gino, babi kok bini itu kan 100 Pak. Itu beliau kalau hatam Quran, baca Quran, hatam di rumah baca Quran, itu tak undang orang kampung lagi anak itu kumpul 100 ekor. Lah beli pempek telur 100 sudah jadilah. Undang lagi banyak gino kan. Itu. Kemudian aksir malahu, banyakkan hartanya ya Allah. Doa Nabi. Itu kebun Anas bin Malik, kebun kumonya. Itu kebun kumo setahun sekali berbuah. Itu punya Anas bin Malik, kebun dia sepetak kebun dia 3 kali setahun berbuah. Itu doa Nabi, Pak. Bahasa kita ni durian lah di Kuto. Apa namanya? Musim ada durian. Itu nak bahasa kita tu. Jadi itu Anas bin Malik punya kebun kumo. Itu kebun kumo yang biasanya misalnya setahun tu sekali cuma baca berbuah, itu kebunnya Anas bin Malik baca 3 kali setahun. Bayangkan, duitnya belamburan banyak Anas bin Malik. Kemudian yang terakhir, matikan beliau dalam masuk surga. Maka tu di akhir umur beliau lah 100 tahun, anaknya banyak, umurnya lah tua, duitnya banyak, hartanya banyak, beliau ngomong, doa Nabi lah kabul galo jadi. Lah tua sudah. Doa Nabi lah kabul. Laku saksi ke galo. Anakku banyak, umurku panjang, hartaku banyak, cuma sikok yang aku belum saksikan masuk dalam surga jadi. Karena masih hidup saat itu kan. Jadi cuman yang 3 aku sudah saksikan. Doa Nabi dak kata yang meleset. Doa Nabi langsung tembus ke langit, dak kata halangan. Itu Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Nah, apa kata Anas? Anas pernah diunjuk tahu oleh Nabi SAW, ini stata'ta antakuna ayyakuna abadan 'alal wudu faf'al fa inna malakal maut idza qubida ruha abdun wa huwa 'alal wudu kutibat lahu syahadah. Kata Rasulullah ngomong dengan Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, beliau mengatakan, Anas kecil masih kan? Anas bahasanya kan? Anas kalau baca nyago wudu jago. Puji Nabi. Ini pesan Nabi dengan Anas bin Malik. Kalau baca jago wudu jago. Kalau nak batal, baik wudu lagi. Batal, baik wudu lagi. Jangan sampai kita ni dalam keadaan tak kata wudu, puji Nabi. Ngomong dengan Anas Malik, ayyakuna abadan ala wudu faf'al. Kalau kau baca itu lakukan. Kalau tak ini lakukan kata Nabi. Wahwa alal wudu ya Rasulullah. Ngapo itu? Kata Nabi SAW, sesungguhnya malaikat maut kalau nak nyabut ruh seorang yang beriman dan dia dalam keadaan wudu, maka dapat pahala syahid. Kata Nabi, dapat pahala syahid. Meninggal habis mayang maghrib balik dari sini main isya, balik main isya sampai rumah ngantung ke baju, tersendai lah bawa gantungan baju, mati wajib itu getinya. Tak tahu ya wajib yang mana ini. Ada tahu. Mati.
Pindah, nyari lah dari mana sini gitu. Oh, meninggal. Masih ada wudu, Pak. Mati dalam keadaan dapat pahala syahid. Mandi ke tetap? Mandi ke kapan ke? Iya, nak nyandai pula. Iya, wallahu alam. Azan eh? Wallahu alam bisawab. Insyaallah kita disambung di pertemuan akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.